Tuihsun ni ah Thuthangṭha, Gospel Thuthangṭha tleu hmang ihsin Pathian Thuthangṭha simnak caan ka rak ngai, ka lungawi zet ih ṭuanvo neitu pawl zate tlun kha tampi lungawinak ka nei ti kha hmaisa ka rak sim duh. Ih hmaisa Pathian Thuthangṭha kan sim hlan thlacamnak tawite ka rak nei pei. Pathian ziangkim ti theitu kan lungawi tuihsun ni caan ah na zaangfahnak kan co hrih. Nangmah kan lo neih sinsinnak dingah le Khrih Jesuh bangnak kan ṭhanlen theinak dingah Ca Thianghlim tla in pe in kilkhawisak hrih. Tuah na Thuthangṭha na thawkkhum ciami hmang ihsin thazaang laktlaknak kan nei ding, na sunlawinak dingah thu hmang in mal in sawm aw. Khrih hmin in thla ka cam Pa Pathian nung. Amen. Le tuihsun, tuini tuicaan ah Pathian Thuthangṭha ka rak sim ding ka rak timtuahmi cu Piter cakuat pakhatnak kan thei zetmi bung 5 cang 8nak sung si khan khami cangte lawng kha ka rak share ding ih, mi tampi in kan rak rel ṭheumi cu pianthar ruangah hin ralrin ṭul lo ti vekna, ziangah ti si len Pathian in ziangtinkim ṭuanvo in laksak thluh. Pathian in kan ṭulmi hmuahhmuah a si lo len, sualnak thlemnak thil thu ah maw, sualnak ah maw, thlemnak ah maw, hi vek tiang hin Pathian khal in mawhphurhnak in laksak tikah ralrin ṭul lo, tihin hrekkhat tla hin an rak ti. Pathian kha zaza an rak op top. Cumi si bang ta sehla, ih Piter hin hi ca kuat khat Piter bung 5 cang 8 hi a rak ngan kei maw timi hi ruah ding a rak um zet. Minung kan si ih Pathian in rundamnak cu in tuahsak ko zaza a dikmi a si. Asinain cumi kha rundamnak in tuahsak thluh hnuah Pathian khal in kanmah ih sense te hmang ihsin, common sense in pekmi le cun thutak in theihtermi ihsi khal in ralrinnak hi kan thiam theinak dingah kanmah kha ṭuanvo in rak pek ve lala mi cu a rak um tite hi ka rak sim duh. Cuti kan ti tikah, Pathian in a lo bawm nawn lo ding, na ralrin tik a si ahcun Pathian a lo bawm nawn lo tinak lam kha pakhat hman a tel lo ti hi, kan rak sim duhmi si lo tite kha in rak theihsak dingah tla ka rak sim duh ih, Pathian kan rinsan kan ti ruangah khan kanmah kha daithlang tak ih um ding kan si lo timi te kha ka rak sim sal duh. Ca Thianghlim siarnak ka rak nei hmaisa pei. Piter cakuat pakhatnak bung 5 cang 8nak ah fimvar in um uh, ralring tein um uh, ih thupek a rak si. Fimvar in um uh, ralring tein um uh, ziangahtile nan ralpa Satan cu kiosa huk rero bangin a dolh thei dingmi hawl in a tawivak rero a si, tiah a rak sim. Fimvar in um uh, cun ralring tein um uh, ziangahtile nan ralpa Satan cu kiosa huk rero bangin a dolh thei dingmi hawl in a tawivak rero a si, tiah a rak sim. A thu kan siarmi Pathian in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Len, hitawk kan rak zoh tikah, mitu kan rak sim bangin Satan ih cangvaihnak thu hi kan rak theih thluhmi a rak si. Piter in kan ralrin theinak ding khalah Satan ih cangvaih dan kha in rak sim. Ih cumi si tikah na kiangkap thil kha vun zoh aw, zoh lo a theih lo, kiangkap thil kha vun zoh ringring aw. Ṭihnungza thil tampi a thlenmi um ding. Cumi kha vun zoh aw. Cun zumnak ih pacang ṭha ṭha na timi hrekkhat maw, a si lo len, mi piangthar pangai in maw, cumi pawl khal kha vun zoh hman aw. Hrekkhat cu ziang ruangah an tlusia vivo ti si len, himi ralrinnak a si lo le fimvar ih um lonak ih ruangah hin a rak si. Cun a cang theimi, nun ih rung thleng thei betmi cu itthat uar tuk le thlarau lam itthat uar tuk le zaangzel tuknak khal hi Satan in in donak a si ti hi thei in kan ralrin thiamnak dingah hin ka rak sim duh. Piter in fimvar in um uh, cuihsin ralring tein um uh, tiah kan ralrinnak ding san kha Piter in amah kha lala khan in rak sim. Cucu khuiah kan rak hmu ti si len, bung 4, Piter cakuat pakhatnak bung 4nak sungah khan a rak sim lala ih, cang 7nak ah ziang a rak sim ti si len, sikhalsehla thil hmuahhmuah ih netnak cu a nai zo ti kha, thil hmuahhmuah ih netnak cu a nai thlang tikah ralring aw ti kha in rak simnak kha si. Thil hmuahhmuah ih cemnetnak ding a si lo le net a biknak ding, a netnak ding kha a nai tuk thlang tikah ralring aw ti kha Piter in rak sim. Cumi ihsin kan vun ngaihtuah thei betmi cu nangmah ih nunnak lala khal kha a cem zik vivo thlang ti khal kha in rak theihsak dingah ka sim duh ih, cu rualrual in khatlam zawng kan vun sim sal a si len, Satan khal a caan kha a cem zik vivo ti hi, a netnak a pan vivo ti hi na theih dingah, kan theih dingah sim bel leh duh sal ih, cu rualrual in Pathian mi fate pawl tla leitlun harsatnak ihsi khal in rei kan um nawn lonak ding thu khal hi, kan rak theih thei salmi kha a rak si. Sinain mi context kan zoh tikah cun mi piangthar pawl in laksoh lam dingnak lam hnakin Satan ih caan neih lo zia thu kha a rak simmi kha a rak si. Accident tawk ih, kuat khat Piter bung 4 cang 7nak ih thil hmuahhmuah ih netnak cu a nai zo a rak timi hin vun ruat sehla, thil pakhat le pakhat a ton awk cun maw a cem vivo. Tahṭhimnak men ah bai le bai tla kan rak tong, kan rak pah aw ih cumi pah awk cun cemnak kha rak si. Cun phundang kan vun sim le sal a si len, electric tla kan vang ih a sunglawi zet, a ṭha zet a si nain a lamzin lomi a phu le mah a vun ton awk a si ahcun cemnetnak kha a rak si. Inn a kang mei lo lamte thil a si. Vun sim duh sawnmi cu tui caan a cem zik cuahcomi ah hin lo lamte kan ti reromi hmang khal ihsin kan cemnetnak ding tla hi a rak si riangri thei tikah ziangtinkim ah Pathian mi fate pawl hi kan ralrin a ṭul ringring ti hi a tharten kan theih dingah ka rak sim le sal duh. Hlanlai ah cangantu pakhat in, Canada ram ih ummi Niagara Waterfall ah khan, khami thu ah khan ziang rak sim ti si len, mi pakhat cu khatin kai ih ṭakhun ah khan an vak ih lawng ah cun a rak itthat a ti. Lawng ah itthat ih sinain a daithlang kan ti pei cu, a rak itthat ih cutin tidai ah a rak tla, fimvar tein ralring tein tidai cu a leuh, a leuh, a leuh rero ih netabik ah thi loin khaisin a suak thei ti kha a rak si. Len cupa thotho kha ziang si ti si len, a khualak ah a vak ih cuti a vah vahnak ah banhla mi eimi a pilh kha a hawng kha a pal ih a tlu ih a lu khawn ih a kuai ti. Ziang ka vun sim duh ti si len, a thihnak ding awm kha ih ṭakhun hman ih thi lo nungpa kha khualak ah banhla hawng pal in a rak tlu ih cutin thihnak a rak tong. Ziangah si kha kha ralrin lonak ih ruang si. A ho, a lo lam em mei, a ho em mei timi te khan himi hi rak cang sualnak kha a rak si. Cuvek cian nang khal tuihsun ni caan ah cang sual thei ringring na si tikah lo lamte thil ah kha, lo lam em mei ti hin daithlan lo dingah hin ka rak sim duh. A ra lai dingmi zohman thei kan um lo. Cunah nahin pakhatnak ah kan ralrinnak ding san ih a rak simmi cu hmailam caan theih fiang a si lo. Kan hmailam caan thil hi theih fiang a si lo tikah ralring te kan um dingah hin, ka rak sim duh. Zohman ka hmai thil thu ah, a ra thleng dingmi thil thu ah fumfe takin thurel ngam khal kan um lo, tuah ngam ding titu khal kan um lo. Cuihsin ka nung ngeingei ding titu ngam khal zohman kan um lo. Tuihsun ih sim rerotu keimah khal cumi thu thawn pehpar in ralṭha takin, fumfe takin rel ngammi ka nei lo. Ziangahtile kannih cu minung kan si, famkim lomi kan si, kan theihnak a famkim lo, kan khuaruahnak khal famkim lo, kan hmuhmi khal famkim lomi hlir a si tikah cuih famkim lomi cun ziangtihman hmailam thil thu kha theih theinak kan nei lo tikah ralrin kan ṭulnak kha a rak si. Kan Bawipa Jesuh Khrih khal khan leitlun a um lai ah khan dungthluntu pawl hnenah ṭha tein a rak sim leuhleuhmi, ralrin a rak pekmi le kan rak hmu thei, a rak forhfial, thazaang a rak pe, fimvar te um ding pawl in thu a rak simnak thu kha pakhatnak ah kan rak hmuh theimi a si. Phundang kan sim si len, warning in peknak a si ti hi kan theih dingah ka rak sim leh sal duh. Len pahnihnak te ah ziang si ti si len Piter in a rak simmi ahcun, "Fimvar uh, ralring in um uh," a ti khan fimvarnak ding san kha caan kha hmailam thil thu zohman theih kan um lo ruangah ti kan rak sim zo. Pahnihnak ah ziang si ti si len Satan cu Thupuan bung 20 cang 1 ihsin cang 2 kan zoh tikah Satan cu, kum 1000 uknak leitlun ih um lai ah khan anih cu pit nei lo kuat tlak ding si thu kha kan rak hmu. Sinain hitawk kan zoh tikah, tuihsun ni kan zoh tikah cun Satan cu cui kua cun thlak in a rak um hrih lo tikah tuihsun ah kan ralrin a ṭulnak kha a rak si. Nahin Bible kan hmanmi tla a rak bang aw hai lo ih, Chin Standard Bible cun Diabol a ti ih ka rak duh zet ih, cucu ṭong hrampi khalah, Satan ti meimei si lo khan Diabol timi ṭongfang kha in rak hmansak ih, Mirang ah devil timi ṭongfang a rak hmang ih, ziang a va si khal a si len, devil kan ti khal a si len, anih cu ziang kan vun ti ding, kan doral pakhat a rak si. Cun devil a si lo len, mi thangsiat hmangtu a si lo len, mi relsiatu kan ti khal a si len, dik lo tak ih Kawl dan takah mi suatsuaitu khal kan ti thei. Dik lo takin mi rak hek rerotu a si kha kan theih theimi kha a rak si. Cucu Bible cang kan rak zoh tik khalah, kan rak hmuh ṭheumi kha a rak si. Cun, tawkah cuih Diabol cu ziang thawn a rak tahṭhim a ti si len, kiosa thawn a rak tahṭhim a si. Kiosa ih tawkin kiosa kan vun rel vete cun kan thei thluh. Ziang si kiosa ih kan theihmi cu, cumi ah kiosa ih cahnak le zuisin zuai a neihnak le a tum a ruhnak pawl tla hi kan rak theihthiammi kha si. Caan tampi ah, rul khal vek khal in a rak sim ih, cumi cu ziang si ti si fim, Matthai cabu kan zoh tikah Chin Standard cun fim hrokhrawl a rak ti ih, fim hrokhrawl tihin caan tampi khalah a hmuh ding a rak um. Ih theihthiam a harsa zet Satan ih hnaṭuan dan a si lo le Diabol ih hnaṭuan dan hi. Cun ah tawkah kan zoh tikah cun ziang vekin cuih Satan cun a um a ti ti si len a huk rero a ti, a huk rero kiosa bangin a huk rero. Himi huk timi hi ziangmi ṭongfang thawn a rak bang aw ti si len Saam nambar 104:21nak ah ziang si ti si len kiosa vanglai pawl in an sa deh ding thlun in an hrum timi ṭongfang thaw khan a rak bang aw mi si. Ih cumi cu a huk timi an sisehla piatana zianghman a um lo, buainak ding a um lem lo, ṭih ding ciamco tla a um lo. Kanmah in siatsuah ding a si lo ahcun, Rengkun ramsa hmuan ah feh uhla, asilole hmundang ramsa hmuan khalah an kulhmi ahcun ziangtluk khal in khaici in tit khal asilole pawpi maw ziang va si khal in huk mengmang khal ṭih ding pakhat te hman a um lo. Satan ih tawkah hin huk men sehla, Diabol ih huk men sehla ṭih ding pakhat hman hi a um lo. Asinain a poi em em mi cu ziang si ti si len tawkah ziang ti ti si len a dolh thei dingmi hawl in a ti tikah cuih Saam nambar 104:21nak thaw khal kan vun khaikhin sal a si len kiosa vanglai pawl in an sa deh ding thlun in an hrum, thlun in kha, thlun in timi kha si ziang dingin deh ding le dolh dingin tawkhalah dolh dingin timi ṭongfang kan rak hmu. Curuangah tuihsun ni caan ah Pathian mi fate pawl kan zaten kan rak ralrin ṭul zetmi a si. A hmaan e, Jesuh Khrih in thinglamtah parah cun a rak neh ko, 100 ah 100 cumi cu a rak hmaanmi a rak si. Thinglamtah ih thil ti theinak sin cuih a cahnak le thil ti theinak cu, siatsuahsak in a um timi cu Kolosa bung 2 cang 15 khal kan rak hmuh vekin a si khal a si taktakmi si. Sinain tuihsun ni tiangah cucu huham cu Pathian ih siannak thawngin a hnen khalah thil ti theinak, cuihsin a thilmak tuah theinak tiang khal a rak pe rero lai. Curuangah tuihsun ni ah kan kiangkap ah hin a vak rero ih cun a dik lo takin a hnaṭuan a simi Pathian hnen khalah Pathian mi fate pawl nih a rak hek rero timi tla hi Job bung 1 cang 7 le cuihsin bung 2 cang 2nak lam kan rak siar si len cun ah khan kan rak hmuh theimi a si. Khanah ziang a ti, Pathian in Satan khuilam in na ra ti ka va toih suksonak a suk a so leitlun kawlkil li ihsin ka ra suak a ti. Ziang ti ding a sok a ti si len ei ding le deh ding hawl in a rak ti. Cumi ah kan ralrin thiam theinak dingah Satan a huk rero a si lo le si a kiosa cu a huk rero kan ti ziang ding a dolh thei dingmi bangin hawl in Korin cakuat pahnihnak bung 11 cang 14nak ah ziang rak sim ti si le Peter in, sorry, Paul in mangbang in um hlah uh ziang a ti. Mah Satan lala khal vancungmi vekin, tleunak thaw in caan tampi ah a rak um thei venak thu kha khanah khan Paul khan in rak simnak thu kan rak hmu. Cu umzia cu, kiosa vekin Satan hi a lang ih a cang ahcun si e, kanmah harsatnak zawngin, harsatnak pe ding zawngin a rung huk caan a um ding. A diknak tampi a um. Cun caan tampi ah kan tuar thei lo ding khawpin, tuar thei lomi si loin, tuar thei lo ding khawpin in thlemnak a run hman caan tla um ding, zaza dik thei. Cuihsin cu rualrual in, phunphun kan diknak ah a dik lo vekin Pathian mi pawl hmangin maw, Pathian ihsin, khawvel mi pawl hmangin maw, rual le pi pawl hmangin a phunphun in in deh thei dan ding hawl in kan kiangkap ah hin a vak rero a si. I thlingthlatu cu ziangtik hmanah a ṭong lo ih a thup aw ringring an ti bangin dai tein in deh theinak ding le kan tlaksiat, sorry, kan tlinlonak le kan sualnak hawl dingin kan kiangah hin um ringring a si. I poi zetmi cu kha kan theih dingah tawi tein ka run ber hrih ta duhmi cu ziang si ti si len, anih cu na kiangkap ah a um ringring ti hi tuihsun ah thar in kan theih dingah ka sim duh. Na thlennak tinkim ah Satan hi a thleng ringring. Khuitawk hmun khalah cun, na tuahmi khal a thei ih, cuihsin na lungput khal a thei ih, na dinhmun hmuahhmuah khal lo simfiang thluhtu hi amah a si tikah ralring nasa aw. Minung thazaang cahnak mi cu na neh thei lo. Pathian cahnak, thil ti theinak thawn lawnglawng cumi neh theitu cu Pathian lawnglawng a si tikah na ralring lo a si len a lo neh ding ih, Pathian lam in na ralring a si le, Pathian lamah fimkhur tein na pek awk ih, Pathian lamah nasa sinsin nun na hlan awk a si len, cui, Satan thang ihsin a si lo len Satan ih neh theinak dinhmun ihsi khalin zalen in na um thei ding a si ti hi ka rak sim duh. Lungawi um zet ka timi cu, cutlukin a cak zet nain, cutlukin a nasa zet nain, ziang si ti si len Pathian mi fate pawl, Pathian ah rundamnak cotu pawl, Pathian ah zumnak hngetkho tak ih a neitu pawl cu cui Satan ih cahnak le thil ti theinak cun ziangtik hmanah, ziangti hman khalin a siatsuah thei lo ti hi lungawi umza em em mi a si. Salm number 91 cang 3nak ah ziang a ti ti si len, anih cun thangkamtu thang lak ihsin le thih theinak, nat hrisia pawl lakin a lo runsuak hrimhrim ding a ti kha. Cun na ralrin na na a si ahcun cuvek lak ihsin Pathian in, a lo humhim thei a si ti hi tuihsun ah thar in thei dingah hin ka rak sawm aw duh ih, ziangmi na ralring ding, na nunhlun lamzin kha ralring thlang aw. Na nunhlun lamzin ralring aw. Cun sualnak kha a fate le a tum ah buai hlah, tah aw hlah, cuvekin na tah a si len na palh ringring ding. Sual cu ziangtluk khal fate khal sehla, a rei vivo cun a tum ah ṭheh vivo, a tum ah feh vivo. Voi le khat ah nehnak conak dingah a cang ah cun hlanlai do awknak ca cun mi khua mi ram an va neh theinak dingah nauhak tla an rak hmang. Satan in a lo neh theinak dingah hmanrua phunphun a nei thei. Cun ah sualnak hi a te le tum ah buaipi aw hlah. Na nun lo siatsuah tuk ding a si hnuhnu si ahcun cucu na hrangah thil ṭha lo a si ti thei in nitin te nunnak ah ralring cia in le fimvar tak ih na nun theinak ding hrangah Pathian a thu tawite thazaang kan pek awkmi thluasuahnak peksak hram seh. Amen.